Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúkkurbar, 7 tarík, 3 mac, 2025. Careful channel or torfóttun añí onorar bái S K Ashraful Islam. Aziya yó bout din fore onorar muntu uggwá video loiyóre házir óiyi. Acá gorí onora video céc foijjonto saiban buli. Ar oinno uggwá báiyor hañsé video aré foóñsai diban. Te ei Rohingya zatilla buliyóre hone ki gorédde no gorér hoódde jiníssan onora kissú fúni saiban. Romzan mac kale beci hotá yó hobolla buli no sair. Asóle Romzan mac kal uddúa no sar, añárar zatiye ekkún hárafi ziín asé iín ehóno foijjonto jari raikké de yíanolla buliyóre kissú hotáre baddótamulok óiyore hoón forer. Toi onoráre kissú hotá hobolla saidde ér bútore de, ziyán niki budbar din ratiya ei kemp 20 or mazé hed mazi Muhammad Nurore zor gorá diyé, mari félaiye. Ei góthona yián gorí mottor kissú manúic ókkol gorí óre duñri dár goi duwa, endilla manúic ine buwais ókkol lamaiyóre accíl. Mani kemp 20 bollok ete eto mazé hoóde amor nái, hoóde folanare endilla endilla zor gorá di félaiye. Ar diyé de óilde RSO ye, en hoiyóre RSO r uore elzam diyóre accíl ei buwais ókkol inor mazé. Tohón uggwá guruf or mazé yó hoilam, toi dóijjo dóro, hone goijjé no goré yián full document sóhokare baáre aibó. Kiyólla aziya gorér ekzone ar bazar arekzonoré. RSO ye goijjé buli hoiyóre engori elzam dódde. Kemp 20 hóde yiánor mazé RSO hóde ibá fas or mazé yó no accíl, céc or mazé yó nái. Ar endilla RSO ye éçe kissú goijjé de ba giyé de RSO r fuain asé de yiánor sabut nái. Yián fura kemp ye zane de ekkán jinis. Te aziya hondilla goríyore ene fulicor gari ekkán giyé éçe bekkún hoóde fulic no, dui ekzon fulic ar bekkún RSO. En hoiyóre kengori elzam dóro baziyól. Ítalla dóijjo dóron onora, yiánor rezalt baáre aibó hoilam. Te onora deikkón, fulic yó kissú manúic ókkol onorár muntu arrest gorí dahái diyan. Iín hono fulice dóijje no, ziín dui tin zon dóijje, iín óilde pablik manúic ókkole éçe hed mazi Muhammad Nurore mariyóre zargói de entú duñraiyóre dóriyóre fulicore gosai diyé de. Te endilla aró beca beci asé de manúic ókkol, zibá hed mazi Muhammad Nurore maijjé de endilla manúic ókkol aró dóribor asé de yiáno hoiyé. Ar dóijje de manúic cúno, onora ki goródde no goródde yián onora document sóhokare tuwai só, ar tuwai saiyé de endilla báiyain ókkol asé. Ei kempor mazé tuwai saiyé de, tarár riport mutafek zanai giyé de, iín bekkún RSA r sodosyo buli. Kiyólla baziyól gorér RSA ye RSO re bazai dór. Hóthat gorí óre góthona ekkán gorí zaiba goi, baade bazai diba RSO r. Yián ekkán hotá niki duniyair mazé? E Romzan mac kal uddúa engori manúic ókkolore kún hárafi ókkol goródde, ó baziyól, onora kal kiyamotor maçor mazé ki juwab fán diban? Ítarar bibi bacca asé, gura gura masum bacca ókkol asé. Zetodin foijjonto e fuain cári ine maf gorí no de, tuñí kiyamotor maçor dinot dó honodin Allaye tuáñre maf gorí no dibo. En dhor bór sára Allaré no dhoraiyé dó, engori Romzan mac kal uddúa manúicore engori zor gorá dódde, engori zulum goródde, en dhor bór ekkuare endilla gorí giyé de ne, endilla zati inor uore kengori Allar rohámot aibó hoódde yián onora ekká gorí sinta gorí soón. Ar yar baade onora ar kissú onorar muntu video aini, video gin de soón, goto háliya yó ki ki goijjé de no goré de RSA ye, yián onora kissú video re soón. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alikinor fua Nojimullah hoóde íte añáre loizai dhahiyóre RSO r fua añáre loizaiyóre maijjé de. Nojimullah ítara aró dui tin zon asé yar mazé. Ítara tin sair zon dóri berai sórai maijjé de. Deikkón to onora. Yar fore zaiyóre arekkán video re onora soón. Ki hoódde, hone ki gorér no gorér de yián. Bocóttiya ettefak, ettefak, ettefak hoiyóre dhak maraiyór. Kintu ehóno hone ki gorér, ki no gorér, yián ekká gorí onora soón. Assalamu alaikum. Añár zamai matár dhama hóraf. Alikine bol goríyore añí salak gorí buli hoói, añár zamaire bol di diyore, Alikin hámike Añár zamaire to añáre beci nijjaton ókkol goráiye, beci mairdor ókkol goráiye. Ehón añí bolla gottá ói no fari. Sirif hamittar beçir zoriya, hamittar zoriya, Alikin hamit itar zoriya tái no fari de, haçi félaibo, mari félaibo, hoó zamaire bol di diyóre añáre beci nijjaton ókkol goijjé, añáre beci mairdor ókkol goijjé. Te yián sóijjo gorí no fari de, onorar hañsé añí ki gorí de, report di. Assalamu alaikum, tuáñrare añí ekká report zanai de, añí beci hostor mazé, ehón añár tuáñr turó bukor mala uggwá asé. Tarfore yó añár zamai uwá duanor hañsar mazé zai, cé dure duanor hañsar mazé zaiyóre boicíl. E zular mazé añár fuabare, zará duan, adduri kemba duanor hañsat giyé, mottor añár fuabare mari, dure lorai aniyóre bafor muúntu mare de, hé, ítara Alikin. Ehón ítara adduri kemba hoó de, hé, ehón beci Alikin fuabare yar age yó añár zamaire ek lombor uggwá di, hotá uwá di, 15,000 taka gunari félaiye. Yá yó eto nela de, añár zamaire ehón mari lus gorí félaiye, añár fuare yó mari lus gorí félaiye. Ítara Alikin. Baade adduri kembar fua Jani Alimma, adduri kemba Jani Alimma, Abul, Foyes Ahmed da. Ettor gas uggwá loiyóre, maille ekkore mari félaiye, ítara baf fut fañs zon. Ítara baf fut dui zon, fañs zon asto gorí, mane maijje. Ítara Alikin. Acá gorí proman só onora kissú video ókkol deikkón, endilla aró beca beci gótona ókkol gorédde endilla asé. Te iín hás gorí social media mazé no tulibálla bóliyore beci sai. Oinno oinno zaga bozagattún beci supply ókkol ói zargói. E jinis iín duniyaiye bekkúne Rohingya zati bekkúne dekónor baade yó ar kissú ARSA r member ókkole hoó de, ARSA ye en gorér, fólana guruf en gorér, tasana guruf en gorér buli hoó hoói. Nizara gorónor baade oinno uggwá gurufor uore elzam de de, yiánolla bóliyore jinis iín onorar muúntu tuli dóra giyé de. Te acá gorí onora dekíyore kissú añárar zatilla bóliyore báfa sinta goríban. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.